Tuin phatna chomkhat ikihoulim diuva kadei chu ahile, Ephesi bung 5 chang 16 ma Paul in Ephesi mite henga phat kijen petcha hi kicho un ati thil thu khu chomkhat ikihoulim diuvin kadeijin ahi. Ephesi bung 5 chang 16. Tulai nikho phatah lou jeh in phat kijen petcha hi kicho un ati. Ale amasapen tah a ikidoh nom u chu ahile, tuhin sum idei jat u, idei chat jat u hi nei leu hen, ipi ikichoh diuvem ti jong hi ga kidong leu hen. Hiche ikichoh diu ingaito nauva kona chu eihon ipi thupi isah pen tah uvam leiset chunga hi ti hung doh ding ahi. Mihem in angaichat kiti chu anei sanga tam jep khu ahi jing jeng in ahi. A number aumpon, hijat chet kiti chu aumpoi. Inei sanga tam jep khu ingaichat hi jing jeng ahi. Ti chu hen lang, ti chu hile tuni hin sum ingaichat jong hi tua inei sanga tam jep ingaichat cheu ahi. Idei jat u hi nei leu hen tuni hin ipi choh ding igo diuvem? Thil jouse hi choh thei hen lang, damna jong, in le lou, ahilouva le hinkho jong kijop be thei, kichoh be thei hen lang le, ipi pen tah hi kichoh diuvem, sum nei leu hen? Ingaito diuvin kadeijin ahi. Paul in kum 2000 masang, kum 2000 masanga Ephesi houbung mite, kouchom, deilhen mite koma, tulai nikho phatapoi ti. Kum 2000 masanga Paul in Ephesi mite henga tulai nikho phatapoi ati ale, tua hi kum 2000 ache tan, tua hi a 2000 a phamo cheh ding hitai ti chu ihet ni chu na. Aphatmo di dan dan tulai nikho. Vannoi leiset phat ahilouva le mihem aphatna sanga hi, aphatlouna hi kisei le tamjo ding hi chu. Phat aphat ahilouva ahile, thilpha hi vannoi leiset in asoh behseh tapoi, sei leu hen. Giljakai, taona man, Bible sim hi chu tailou sei di dang umlou. Awe, aphalou hi sei leu hen, nikhat nau hi sei chai lou diu ahi. Thilphalou hi ani ni a pung pung jeng ahin. Hijeh chun Paul in angailut Ephesi mite henga phat aphatapoi, ama khanglai jong phat aphatapoi. Hijeh chun phat kijen petcha hi kichoh un. Kichoh ati pa khu English a chu redeem kiti. Phat hi kichoh un ati. Ahile Greek te pao a, pao lang sanga chu ihin lah kit na ahile kichoh kiti pa khu Pakai Jesu Christan ahinkho atoh a, michonse ho hinkho achoh. Hile achoh kiti laitah a khu hiche kimang a, hiche pao hi kimang a. Hina chu Pathen in achoh chu mo thil maimai achoh lou ahi. Aman tampen achoh ahi, ti chu mihem hinkho ahi. Ahile tunia hi Pathen in kichoh un ati chu amo thu, mo thu maimai, mo thil maimai kichoh un ati lou ahi. Mihem dinga aman tampen tah chu kichoh un ati. Hiche chu phat ahi. Phat aphatapon, tulai nikho aphatapon, hijeh chun phat kijen petcha hi kichoh un ati. Kum 2000 masang phat phalou bon choh dinga Paul in asei a ahile tulai a hi iti nama jongle ichohdoh got teitei diu chu tu jingkah phatna hi ingaito diu. Ibola Pathen in Ephesi mite henga phat kichoh un ati ham, chomkhat sei u hite. Tulai nikho aphatapoi, aphatlou dan hi chomkhat sei u hite. Paul te nikho lai a chun, Paul nikho lai a chu Ephesi khopi chu Asia gam kolkah themkhat dinga chu capital ana hi chu. Ephesi khopi chu capital dia tua eiho Nagaland a Kohima capital ahin, India a dinga New Delhi capital chu. Thil thupi jouse ho kivaipohna langa political leaders amaho jouse jong um u ahi chu. Ahivanga kivaipohna langa mi atamna kho chu vele hen, jou le nal kiseina kho, nehguh chahguh tamna khopi, sum le pai jong tamin, hitia chu mi chonsetna langa jong ivetna ahile, capital kiti khopi ho chu hitia chu Christian te a dinga ana hoilou khopi atamjon ahi. Tuni kho in jong. Hijeh a chu, hiche Ephesi khopi a cheng ho, Kochom te, eihon houbung mite iti jiuvin. Houbung mite koma chu Paul in phat kicho un ati lou ahile, hiche khopi phatlouna hin, kivaipohna langa phatlouna hin, a leiset haosatna langa phatlouna hin, nangho jong nahin lonkhum diu ahi. Hiche kah a chun phat kicho un ana ti. Chule, hou lang sanga, religion lang sanga ivet kit na ahile, hiche Ephesi khopi a chu kasei jin houbu temple ti, temple lentah khat ana umin, hiche chu Temple of Diana kiti ahi. Diana kiti chu numei pathen ana hou jiu ahi amaho. Greek pao a chu Artemis ana kiti. Hiche chu, hiche houbu a chu numei tamtah ana kijo uva, atahsa u ana jo uva. Hitia chu amahon pasal ho, houin kai ho ti taute. Hiche houin a hung ho chu akitimat teng leu, amaho gel dan a chu, hiche houbu sunga cheng Pathen nu chu toh kitimat jiu, kihoumat jiu, umkhom jiu a agel u ahi. Hiche chu numei tamtah lah chu hitia chu hinkho ana man u ahi. Hitabanga numei hinkho manna khopi chu ahile pasal dinga ichan geijin ahah tadem ti chu ahi. Houbung mithengte, akouchomte, Christa akouchomte a dingin jong ichan geijin tahsa ngaichat langa chun ahah tadem ti ahi. Hou chu chonset ana hita, amaho dinga. Hiche khopi a chu Timothy khu pastor a ana pang chu. Timothy, eihon khangdong Timothy iti jiuvin. Amaho khanglai chu kum 40 hong chu khangdong kiti. Akhoh le Timothy khu kum 40 val mai thei ahi. Pastor a pan a. Hiche Timothy chu hilai khopi a chu pastor a ana pang chu. Paul in Timothy dinga jong ahah dan chu ahet ahi. Christian ho dinga ahah dan ahet jeh a chu, phat apha tapoi, phat kichoh loin ana ti ahi. Chule hiche khopi Temple of Diana kiti chu Seven Wonders of the World, Ancient World. Tulai a hi kichom ta chu na, vannoi leiset chunga thil sagi le mun sagi lamdang ho kisimdohna a khu, amaho khanglai a chu hiche temple lang khu khatna ana jao. Mi tamtah muntin gamtin a kona hunga hiche khopi a chu mi tamtah ana um uvin ahi. Abanin kiveina langa ivet kit na ahile Ephesi khopi chu Aegean Sea, Aegean twipi panga ana um ahi jeh chun kongkai ngah mo ni. Tulai eiho dinga athupi pen chu, eiho context a kisei le bus station khu thupi pen tai na, mi jouse kilomna ahi. City langa che ahile airport, vanleng kingahna ho. Ahivanga chu Paul te ho khanglai a chu vanleng jong umlou, bus a car jong umlou, travelling, kijot tona, athupi pen tah chu kong hi ahi. Kongkai ngah mun kiti chu thil thupi tah, mun thupi tah ahi. Ephesi khopi jong hitabanga chu thil thupi, mun thupi tah ahi, kongkai ngah mun ahi. Hijeh chun kivei, ajat ajat a ganhing, sa hen lang, pon hen lang, thil thupi, sana dangka hen lang, kiveina khopi khat ana hi, Ephesi khopi chu. Hijeh a chu sum le pai jong ana tamin, mi le jou, mi jong jou le nal in ana kichemin, hitabanga chu Christian te jong, hitabang chonna a chu Christian te jong lhadih a ana um uvin. Hijeh a chu Paul in, hitabang ahi Ephesi khopi chu, phat akijen tapoi, akisuh tapoi. Hijeh chun, hitabang phat in nahin lonkhum masangin, phat kichoh in, ana ti. Chihna themna langa ivet kit na ahile, philosopher, miching mithem ho kilonna ana hi kit in hin Ephesi khopi chu. Hijeh a chun Pathen thu kiti, ahilou ahile Pakai Jesu Christa hinna thupha kiti, Christian principle a chondan kiti ho min ana noise chu. Hina chu Christian tamtah hitia chu lhepna ana lha uve. Khopi phatecha chan ve leu, Satan in amanchah khopi khat ana hi jeh ahi. Ephesi khopi chu. Hina chu Paul in phat apha tapoi. Phat kijen pet cha kichoh un ana ti ahi. Ahile tulai nikho in khopi jong ti da taute. Eiho, in 100 Songthu khosunga cheng ho. Ahilou ahile, kho dang dang ho ve leu hen in 100 chu atam loi tah ahi. Hiche ho khosung kho neocha cha chonsetna le Satan in amanchah thil ho ve leu hen. Kum 2000 masanga, Ephesi khopi a Satan in amanchah thil ho sanga chu tamjo ga mai ta chu. Na. Hina chu leiset chunga hin thilpha sei ding aum behseh poi kati. Thil phalou kisei le vang atam atam jeh ahi. Tuin ka phat na jong phat phatlou dan ho hin sei sei diu. Hiti chu hi amaho khanglai a phat phat lou dan. Ahile eiho khanglai in ti tau te. 19, 20, 21st century ho phat phat lou dan i vet kit diu chomkhat. Ahile tua hi, kum 2000 tabang hi ana che tan, eiho khang hi itobang ham veu hite. Thu khat ka simna a chun, mi abang bangin, Pakai Jesu Christa hi kum 1000 lenggam kichai teng le hung ding ahi ati. Tahsan dihlou ahi che. Amaho chun ipi agel tauvam tile, vannoi leiset hi phache, phache, hoiche, hoiche, nom cheh cheh jeng ding ahi ti chu. Christian hon jong gospel hin seiphong un tin nikhat le vannoi leiset pumpi a mi jouse Christian hi diu, chonset jong bei ding, vannoi leiset hi lenggam tabang bang, Pathen lenggam tabang bang hung hi ding ahi ti chu. Ahi chu ahung phat ding pa chu amahon kum 1000 lenggam ahi ti. Tua jong ache pet hi ding dan. Hiche kichai teng le Pakai Jesu Christa hung kit ding. Ahivang vannoi leiset ve le aphache, aphache kitin umlou ahi. Bible in jong aseiyin Christa hung ding anai teng le eiho khang hi Noah khanglai tabang hi ding ahi kiti. Noah khanglai a aphat lou nau hi ve le Sodom le Gomorrah khopi a chu kimudoh ding hi. Sodom kiti chu lekhasim hon jong English word ahin ana ve leu chun, pasal le pasal, numei le numei ahilou a ahile adingdol a kingailutna abol lou teng le hiche khu Sodom kiti ahi. Sodom le Gomorrah khopi cheng jouse chu ganhing bang banga ana chon uva ahitai. Numei le numei, pasal le pasal tia ana chon uva ahi. Amaho niseh a achonpiu chu chonsetna ahi ahi. Chule alunga agel jong chu chonsetna ahi ahi. Hina chu Genesis bung 6 ma kijih in, mihem jouse lunggel jong chu aphalou jeng, aphalou jeng ahitai ati chu. Pathen in kum khat ngah be jongle phamo cheh, phamo cheh, phamo cheh jeng ding ahi phat na khu tuia aman asop thei ahi. Ahile Christa hung ding anai teng le tu khang jong hi Noah khanglai bang hi ding ahi ti chu. Tua hi akikhetna um behseh tapon ahi. Numei le numei, pasal le pasal, Rom bung 1 na kijih khu, chonset jong kihe a, ahivanga kibol tei, kibol tei jeng, unnatural ati. Chonsetna jong chu unnatural chu iti ti diu ham. Abungbu ti thei chu. Mi khat ache a le dinga lam ajot chu, abungbu in lam jot hen lang le unnatural ta chu. Mihem in jong chonsetna jong aphabep se um chu. Ahivanga chonsetna jong khu aval teng le mihem le ganhing, numei le numei, pasal le pasal, mihem le ganhing ta hung chonset teng le, chu unnatural ahi. Hitabang chonsetna jong chu leiset chunga hi government tamtah in aphatsah tai na. Gamkhangtou hon jong numei le numei, pasal le pasal, kichonsetna ho chu, chonsetna ho chu aphamo a kisei himhim lou ahi te, hiche khang chu lhung ahi te. Sodom le Gomorrah mite chondan sanga chu phatchom jep uvam, ahile noinun jep uvam? Veleu chonsetna ngen ngen ahi tan hi, hiche ho hin phat masang uva hi Paul in phat hi kicho un ati. In le lou jong kicho un ati poi. Neh ding don ding jong kicho un ati poi, phat hi kicho un ati. Veleu hin hetman lou, hetman lou a hinkho amol lim atam dan dan hi veleu hin. Khatvei vei le eihon lou a iche jiuva, khoi pou ihal jiuva, sihmi alom a kium pou khu iga chot lih jiuva na, imacha asah lou. Hitabang banga chu mihem hinkho jong hi, aman bei, aching bei, alhagao bei banga hi kimo tha, kimo tha jeng tam ata. Galpi khatna lang chu veleu vannoi leiset a mi jouse chu ivet na le, mi crore 4 val thi chu. Aching bei, aman bei banga na, kithat gam jeng ahi. Atamjo chu nunao chapang ahi kit in hi. Galpi nina lang chu veleu hin mithi chu a double hi kit ta, mi crore 7 val lang mi na thi kit chu. Hiche phat lai tah a gel ding khat chu he kati, Pathen in mi alim le mel a asem a le ibola hiti tah a hi thinan alonkhum jeng thei ham? Gel thei hi ahi. 2011 a kona chun Syria gam a khu civil war kiti akipan in. Hiche a, akipan a kona 2020 chan hi kum jouse a hi, mi hi 40,000 tobang thi chu, hiche gam lele a chu, kum se a, average. Mi 40,000 tobang thi chu. Mihem chu nunao chapang chu aman bei banga, eihon simi ichot li uva, kho ihal uva, hitobang niseh a che jung, che jung jeng ahi. Hinkho aman bei ngap ngap hitam ti gel lou. Gel thei chu na. Chule eihon hinkho igel dan jong hi, a value hi nem cheh, nem cheh jeng ta chu. Phat phat lou hin, eihin pha tauvin ahi. Nang le kei tah hin pha masang chun Pathen in athua sei chu phat kijen pet cha hi kicho uvin. Chonset lang ivetna a jong le vannoi leiset hi akhantou dan dan hi ve le. Khantou kiti chu Pathen houna langa, ahilouva le Christian chondan langa ikhantou uva. Houbung hung ihung kisem hoi uva, insung kisem hoi teng le khantou kiti ding hi ahi. Ahivang tulai vannoi leiset khantou hi ve le hen, hiche langa khangtou chu khatcha um pon ahi. Chonset bou hi akhangtou, khangtou jeng in ahi. Kum 40 masanga kona nao kisuhlhah, kum se a nao kisuhlhah chu ivetna le 2016 a chun alhom pen te ati chu. Ale hiche kum a chu mi ijat nao kisuhlhah am iti a le. Mi lakh gup val naosen peng lou lai hinkho nei ana kisumang chu. Ahivanga hiche kum a chu nao suhlhah kiti chu lhom pen tai. Alhom pen na kum 2016 mi lakh gup val hinkho. Hiche jong chu agalmin atha jong ahipoi, ganhing sahang jong atha, dammo jong atha ahipoi, anu maman atha ahi. Kum khat sunga. Ale kum 40 masanga kona kum se a mi lakh gup val athi jing ahile. Ngaito le hen tunia hi corona a thi sanga hi atam atam hi ahi. Hinkho hi aman um talou ahi. Ajeh chu amaho Pathen neilou. Mi lekha them khat in, miching tah khat in, English a asei hi, Pathen aum louva, Pathen natahsan louva ahile, everything is permissible ati. Thil jouse hi bol thei ahi ati. Hichu. Pathen itahsan louva, ilungthim a Pathen aum lou teng le, ipi kibol jongle koi kicha ding ong na. Hitobang bang chu ahi. Vannoi leiset a hi Pathen gin kiti, Pathen tahsan kiti na hi aum tapoi, hijeh chun ima jouse hi abol nom pan abol ahitan ahi. Phat phat lou. Kum se a nao kisuhlhah hi mi crore, nao crore li crore nga apha jing jin ahi. Kum se a nao kisuhlhah. Tu a hi. Ikhantou, vannoi leiset khantou dan. Sona jong alhom jep, lhom, tam jep, tam jep, 2020 a tam jep, kum kit jong le tam jep kit ding ahi. Niseh a chu mi lakh khat val kithat chu. Kasei banga, galmi ahilouva le nat le sat ganhing sahang in ahilou accident a thi ahipoi, anu mama atha ahi. Hiche ho chu chonsetna isim louva le ipi chonsetna kisim ding hita. Hiche ibola kasei ham tia ahile. Phat phat lou dan hi ahi. Mi gamdang a, khopi kholen gam khangtou ho chondan hi ahi. Nikhat le eiho jong ihung khantou diu hi ahi. Tichun hin pha diu hi ahi. Akhoh a tuang hung lut mai thei tai. Hiche ho puma chu Pathen kihou hou jeng ahi. Numei pasal kivop ma, kichen masanga umkhom kiti ho khu, tulai a hi aphoh ho khu le jachat ngai ta. Chuna chu, ei, India jong hi conservative society tah khat ahin. Ahivanga hiche ho hi tah atama, tam ahitai. Phat dang a chun khopi len ho a mi chon isei uvin tun vang, i khosung u le i veng sung uva mi chon jong aum ta. Hitabanga chon jong aum tan ahi. Jalukie town, Dimapur town, Kohima town khu ve le hen. Abol thei jep kisa ho khu ve le hen. Umkhom, chengkhom, gehkhom, lumkhom, nekhom, ema kicheng lou. Ahi, hiche ho chu ga apho ding, apha poi ti ding chu eijo jachat na me tan ahi. Ephesi khopi a tabang bang chu nei ahi. Pathen thu le Christian principle, Christian te chena lhongpi jui jing ding, thilpha sei jing ding chu jachat um ahi tan ahi. Hijeh in Paul in hitabang phat chu nahin phah kah uvin, phat kijen pet chai kicho. Masanga chu chonset hi kisel gu a, thilpha hi lhangphong a kibol. Tun vang, Thilpha hi kisel gu a, agu gu a kibol a mi mu lou va jong kibol tan. Chonset hi alhangphong a kibol tan. Thil chu, ajo kasei banga chu, unnatural, ulta gam ta chu na. Abungbu a, thil jouse abungbu vaikhang a um ahi tan. Ahi ding dol in um tapon ahi. Hijeh chun Noah khanglai a mite jong Pathen in tui a ana sop mang un. Chonset jeh in. Ale tulai ve kile hen nat tamtah um ta, tulai nat iti pen u ipi tai. Nat aleng pa hi. Corona na. Seithei lou jong tama tam chu. COVID-19. Hiche virus natpi in. Nikhat nini masang jep bang chun WHO, World Health Organization hon hiche hi huiya jong leng thei ahi ti chu. Feet 6, feet 7 kikah a huiya leng thei ahi ti ta chu. Kichat um cheh cheh kit na ahi. Ahile, ahung kipat na chu mi chu ni li ni nga kah in adammo na kihe ji ti chu. Tua hi ni 20, ni 30, ni 40 a jong anat kihe talou chu. Hiche ho anat kihet lou jeh na anom tai ti ding lou vai, kichat um cheh cheh ahi ahi. HIV AIDS kiti jong khu. Mihem a kona hung kipan lou ahi. Ganhing nat ahilou a le. Mihem chonval jeh a chu hung kipan ahi. Tulai a ikichat pen lou corona jong hi. Mihem a kona ahilou chu. Ganhing a kona hung ahi. Ahile mihem le ganhing chu ipi akimatna ma houin kai khom uva ham. Lou kon khom uva ham hitabang nat ahung kipe to nau. Hilou ahi. Mihem achonval jeh a nat hin vannoi leiset ahin tom ahi tan. Khoh cheh cheh ding ahi jai. Tunia coronavirus ijah uvin, kum kit teng le, isanga hat cheh, hoi cheh hung um kit ding ahi jai. Sona Black Death kiti na, jo, ganhing, chong jo ganhing mama a kona hung kipan ahi. Hiche jong chu tu masang jep ma chu, nikhat nini masang a chu China a um e tiu chu la. Bubonic disease. Ahilou le, Black Death ti ham. Thil phalou tah, nat phalou tah, eihon ina het u. Galpi khat na ni na langa ana lang chu. Tua jong hi ahin mudoh kit tau chu. Tam cheh, tam cheh jeng ahi. Hijeh chun ve leu hen, hiche jouse hi ve leu hen, phat apha tapoi. Mihem jong hi ve leu hen. Tu masang jep ma. Manipur langa Lamka a chapang khat amat uva, ahung jamdoh a interview bolna chu YouTube a namu diu ahi na. Amahon adohnauva aseipi pen tah chu, ipi jeh a namat u ham, ole ipi lo ding nati, eiti uve nati am tia adoh le, organs ho, livers ho ladoh untin, jo uvinte ati. Mihem hi kijo ahitai, apum changa hi kijo ahitai. Ipi muna dinga kijo ham, huhhingna muna dinga kijo ahipoi. Sum muna dinga kijo ahi. Mi man amin akijo a, akam akijo a, aha akijo a, asam akijo a, asunga ahaitheina ho, alung akijo a, liver akijo a, thil jouse mi commercialize ta chu. Kolbu chang mai kijo banga khoni khat le kijo diu hi ahi. Mihem phatlou dan dan hi ve leu hen. Alhagao bei, eihon tona seijin sona iphatmo dan dan chu kol ho mu a le kol lhagao bei kiti chu. Ale tulang langa hi, kol hon eiho lhagao bei a eihisah mu ta tu na. Eimat jeng u hitan. Ve leu hen mihem hinkho hi ve leu hen alamdan dan dan hi chonsetna keu seh le. Adam khanga chonsetna chu mihem a chonsetna hi, mihem lungsung, mihem lho a chonset lutna hi kum 6000, kum 7000 hita chu. Kum 6000, 7000 hi mihem lungsunga chonsetna aum e tuni geiya. Nang jong adam chilhah, kei jong adam chilhah. Hiche chonsetna chu kachunga um nalai. Khoh cheh, khoh cheh jeng ahi. Hiche hon hin pha kah uva chun Paul in phat kijen pet cha hi kicho un ati. Pathen thu langa vena ahile tua hung vel kichat thei, insung kikhenna thei, kidah um, chonset jong ga hop jeng thei Pathen thu dimset jeng ahitan. Eihon i Bible u isim lou jeh uva, ingol cheh, ingol cheh jeng ahi. Pathen in amite Israel te koma, kamiten hetna anei lou jeh uvin ati. Class 1, 2, 3 asim lou jeh uvin atina hilou chu, hetna anei lou jeh, hetna kiti chu aumsa ahile, Pathen thu umsa ahi. Hiche ihet lou jeh uva, themgao ho, ahilou va seijui ho, thusei, Pathen thu hilou ihet lou jeh uva hi, Sohchanga iche u tai. Sohchang, Babylon gam a sohchanga iche pouvin ahi. Egypt gam a sohchang ihi pouve. Satan khut noiya sohchang hitauvin ahi. Houin muna jong sohchang tamtah aumin, insunga jong sohchang tamtah aumin ahi. Hiche sohchanga iche gam u hitan ahi. Satan in eimat gam u hitan ahi. Timothy khatna bung 4 chang 1na chu ahin, Lhagao Theng in kichen tah in aseije, ni nunung lang le mi kimkhat tahsanna kona pullha a, tahsanna kona pullha ding. Lhagao ho misuh lamvaina duha a, duha le lhagao misuh lamvaina ati. Lhagao ati, Lhagao Theng lou ahi. Lhagao kiti, Lhagao Theng keuseh aumpoi. Lhagao tamtah aumin ahi. Eiho khanglai a tam chen ahi. John khanglai a jong, John sut, John khatna nina chong ko vele, John in aseina a chu ngaite, kichih thei un. Lhagao thusei jouse tahsan hih un. Ajeh chu keiho lah a kon jong lhagao phalou tamtah apon e ti chu. Keiho ti chu, seijui ho. Seijui ho, nungjui ho. Seijui kahi, Pathen thusei kahi ti. Amaho a kona khu lhagao phalou ahung e, kichih thei la ti chu. Amaho chu lhagao phalou kahi, hiche Satan thu hi tahsan ati lou chu. Hiche hi kei Pathen lhacha kahin, Lhagao Theng in eiseipeh hin, hiche Pathen thu hin tahsan atiu hi chu. Amahon Pathen thu asei chu. Ahivanga eihon Pathen thu a kijih, alhem le atah lhekhenna ding jong Pathen thun eiseipeh hiche ihet lou jeh uva hi mangthah ihiu ahi. Chujongle abana chu thilha ho thuhil ati chu. Thilha ho thuhil a hung lunglut ding ahive. Thilha thuhil a koiham alunglut ngam ding? Thilha ahi ti ihet nauva le koiham alunglut ding? Ahivanga thilha ahi, ahilou ihet lou jeh uva, tua hi thil jouse, thukhel jouse hi thanop u hitan. Hichu ipi jeh ham tile, Bible a kisei chu, kamiten hetna anei lou jeh uvin. Athu kiseipeh ho asim uva ahet lou jeh uvin amangthah tauve kiti ahi. Hitobang phat chun insung houbung sung asuhcheh in aphagam tai. Ahivangin tu jingkah houbung kaite ho, tun Pathen thu ngai thei le, tao thei le, Pathen thu ja thei le sim thei hilai hi, Paul in phat kijen petcha hi kicho un eina tiu hi ahi. Hijeh a chu, kasei, apatna kasei banga chu, Pathen in kicho un eitiu hi, aman lhom asei ahipoi, aman tam pentah, angailut pentah koma, aman tam pentah, thilpha pentah chu kicho un ati. Tuni, date 12 July 2020 a, corona nat jeh a mi athi hi ijat hitam, a crore, a crore lhing ahitan e. Eiho ibola ijao lou lai ham hiche lah a chu? Pathen in eingailut jeh uva ahi. Pathen in phat pha eipeh nalai jeh uva ahi. Ahijongle mi 8000 lang chu a case thah um be chu tujingkah ang chu. Mi 12 crore, 12 crore ti diu ham. Tobang mi thi a ahilou vale ana um tan ahi vannoi leiset a. Athi ahi mi lakh 5 lang ahitan ahi, athi ahi. Anat vei ahi tama tama te India a ve leu hen. Atama tama ahitai. Sei jou lou, sim jou lou um te. Nagaland a ve le mi 700 val tan. Aho le tuni le 800 jong an phah lam bai tan. Athi vang chu um hih lai in ahi. Hiche nat hi kitol ahi ahi. Akitol na chu iti le eiphah diu ham kihelou ahi. Eiphah uva le ni ijat ihin diu, ithi diu, ihin diu kihelou ahi. Hiche phat in eilonkhum masang chun Paul in phat kijen petcha hi kilau. Kicho uvin ati. Phat phatlou dan ve kit lehen, ama le ama hinkho kilah ahung ve kit lehen, mihao, miching, mithem, incheng, nomcha tah a um ho, ama le ama hinkho kilah jeng chu. Ibola mihao, miching, mithem ho jong, incheng ho jong lungmong theilou ahitam, la Pathen aneilou jeh uva ahi. Hijeh a chu, hitobang phat chun, nu le pa ten ihet diu chu, hitobang phat chun, kachanu, kachapa jong aphah thei ahi, tuni mama le aphah thei ahi, ti hin nahet diu ngai. Hiche kitol ahi ahi. Iti le eiphah diu ham kihepon ahi. Hijeh a chu Paul in, minu mipa tia sei dingin, nachanu nachapa Pathen thu nahil pet a, nataopeh thei pet in, hilin phat kichohsah in ati hi ahi. Hina David in aman ana sei chu, leiset a hi khopem bou kahi. Ka hinkho jong nilim bang bep ahin, ipin asuhset ding akihepoi. Niseh a hi ka hinkho hi athi ding le amang ding bang ahi, ati chu. Khopem mi bou kahi. Iti phat hi phat pha hitam? Paul khang lang apha tapoi, tulai apha tapoi. Ale ipi hi phat pha kiti ham? Ajo a kasei banga nang le ken Pathen thu isim thei pet, Pathen thu ingai thei pet, minu mipan insunga achanu achapa ahil thei pet, kho ija thei pen u, Pathen koma itao thei pen u hi nang le kei a dinga phat pha hijeh ahi. Hiche Paul in kichoh un ati. Sum le pai a choh ding ati ahipoi. Iti choh diu ham ti jong Paul in phatecha asei in. Phat chu iti kichoh diu ham, akhatna chu nachon dan, nakhan dan kivet in ati chu. See how you walk. Nalam jot dan chu kivet in ti chu. Lam jot dan vetna ahile, akeng kitoh lou jong kihen, akham le akham lou jong kihe. Hiche chu kivet in ati. Lamlen jong aneosah atama tam hitai khosung vang na. Lam phatah jot thei lou atama tam tai. Lhagao a lam jot thei lou atama tam tai. Amit cho el bai dimset jing e Paul in nang vang. Phat in nakichoh nom ahile, nalam jot dan, nahinkho man dan kivet in ati chu. Solomon jong mihao pen, miching pen, ji jong 1000 anei in, in jong aman, ama sah jong hitapon, asohten asah peh, alut khah lou ni jong tam, tam, tam ding chu, Solomon a ding chu. Aji jong amu khah lou tamtah um maithei jeh, 1000 lai lai chu iti mu ding ham. Ahao dan, anopsah dan dan chu ve le hen. Ahivang ahung thi ding kona chu aman ipi ageldoh am le, ahinkho man bou ageldoh ahi. Pathen deilam ham, deilou lam ham ti bou ageldoh ahi. Hibang banga chu eihon jong nikhat le igeldoh diu chu kahinkho hi iti kaman ham ti. Hijeh a David in, Mose in, Psalm 90:12 a khu, Pakai, kanikho man dan hi kahetna dingin, kasim theina dingin neihil in ati chu. Kanikho hi iti kakisim ding ham? Mi abang bang kum 40, kum 50, 70 jong um tan ahi, nu le pa te ho. Ahivanga chu ve le hen kum khat cha chu Pathen deilam a iman u jong umlou maithei ahi. Nungah gollhang jong, inungah gollhang gam tauvin ahi. 20, 30 years jong um tauvin ahi. Ahivanga kum ijat, ni ijat chu Pathen deilam a ikimancha uvam? Hijeh a chu Bible in, kanikho sim dan neihil in, ati. Pathen dinga lah thei nikho inei u hinam? Pathen dinga lah thei kum inei u hinam ti ho chu phatecha tuin kaphat na kivet ding. Nalam jot dan kivet un. Chule ajona ding ahitan, choche choi jing tauvin. Pathen lunglam ipi ham? Akhatna a chu Pathen lunglam, minun jong mipa lunglam ahet nomin, mipan jong minu lunglam ahet nomin, houbung hon jong pastor pa lunglam ahet nomin, pastor pan jong houbung ho lunglam ahet nom, ingailut ho, ingailut mite lunglam ho kihe nom a chu. Pathen in jong a-im lou hi ama lunglam khu. Eiseipeh uvin. Apatna pen a mi jouse dinga Pathen lunglam chu ipi ham le, Timothy khatna bung 2 chang 4 a khu, mi jousen huhhinga, mi jouse huhhinga umna le thutah chu hetna mucheh hen, hile hichu ama lunglam ahi ti chu. Huhhinga um le thutah het khu mi jouse dinga chu Pathen lunglam hi ahi. Hichu amasapen tah ahi. Ale ihet u hinam? Hichu ihet lou uva ahile, phat hi kichoh thei lou diu hi ahi. Nampi a dinga napha tong tamtah aumin, India country khat na dinga natong tamtah aumin hi, Nagaland pumpi, khosung pumpi, houbung a dinga natong, napha tong tamtah aumin, Pathen chu chu sim lou. Amasapen tah a huhhinga i um diu hi Pathen deilam hi ahi. Pathen lunglam apatna pen chu ahi. Hichu chu ibol lou uva, adang se chu bol jong le lap lou ding ahi. Ale anina Pathen lunglam chu ipi ham ti ve kit le hen. Thenna hinkho. Christian khat hina a thenna hinkho kaman chu Pathen in adei khat hi ahi. Thessalonica bung 4 chang 3, ahilou Peter khatna bung 1 chang 15, thenna hinkho kiti Pathen deilam hi ahi. Athumna chu, eiho thilpha bol dia sohcha ihiuve ti hi kihet diu ahi. Ephesi bung 2 chang 10 a chu, nang ibola Christian khat nahi ham, ibola hinna nanei ham, tile, apatna pen a chu ahile thilpha bol dinga nang hinna nanei ahi. Mi jouse pastor ahi thei poi, mi jouse panmun anei thei poi, hijongle mi jousen thilpha bol thei. Thilpha bol dinga hi panmun angai poi. Vannoi leiset a lungmong ho, mi kipah mi ho chu koi ham tile, a incheng ho jong ahipon, mihao ho jong ahipon, sumhao ho jong ahipon, thilpha bol ho bou kipah ahi. Kipa chamkim kiti thilpha bolna ahi. Thilpha bol kiti hi nei jeh na ahipon, hung thal jeh na kibol ahi. Thilpha bol ho bou kipa ahi. Kahin seitan, akhatna Pathen lunglam chu huhhingna inei diu ahi. Anina a chu ipi ham le thenna hinkho. Athumna a chu thilpha bol. Hitabanga chu ichon uva, hitabang hinkho inei uva le phat kicho mi chu ihi diu ahi. Alina a chu ipi ham tile, tahsan hinkho ineinauva, Christian khat ihinauva, tahsan hinkho a jotpa tamtah inei u chu. Lou a che teng le vadung jong ipal uva, bonlhuh la jong ichot uva, lamlen jong iho a, lamne jong iho uva, mun chom chom ipal pau chu. Tahsan hinkho jong tabang bang chu ahi. Ijotpa nau jat chom chom ahi. Ipi ipi ham ijot pau, kipana jong ijot pauvin, lhepna jong ijot pauvin, tahsanna jong ijot pauvin, thil chom chom um ahi ahi. Itahsan hinkho uva ahi. Hiche chun houbung sung, khosung, kho kho ngai pon, na insunga jong lhepna, kipana, lhasetna, kana, hi nom louna, najot pa ding ahi, tahsan mi nahile. Hijeh a chu itahsan u, hitabang phat khu ito tengle itahsan u atah ham, ajou ham hung kiphongdoh ahi chu. Hijeh a lhepna kiti ho hi ito ngai ahi, hahsatna kiti ho. Hijeh a Paul in Corinth mite henga, Corinth nina bung 13 chang 5 a chu, tahsan a um nahim, nangho kipatep un, kikhol uvin ati. Paul in Corinth mite henga, Corinth mite chu eiho asei ding, houbung mithengte, Christa a dinga hinna neite, hijeh ahi. Amaho bon chu, natahsan u kikhol uvin, tahsan a um nahi nam ati uva le, tunia houbung mite jong, kouchomte jong, Paul in ahilou Pathen thun eiseipeh chu, tahsan a um tahtah nahi ham, aum tahtah lou nahi ham, nang kipatep in ti. Hichu i Pathen lunglam. Ajona pen a chu, Pathen lunglam eihin bolpeh uva, huhhingna inei uva, thenna hinkho iman uva, thilpha bolna hinkho ihin man tengleu, Paul in Thessalonica khatna bung 5 chang 16, 17, 18 na asei, kipah jing un, tao jing un, thangvah jing un, hiche chu Pathen lunglam ahi ati pa khu ibol thei diu ahi. Huhhingna ihin nei uva, Pathen lunglam ho chu. Huhhingna inei uva, thenna hinkho iman uva, chujongle thilpha bolna hinkho ihin man uva. Hitia chu ihung kisah tengleu, niseh a itao jing diu, niseh a ikipa jing diu, niseh a ithangvah diu, ti chu hung guilhung ding ahi. Ahivangin Pathen lunglam ibol lou uva, ihet lou uva le hitabang vang chu um thei lou ding ahin. Vannoi leiset a thil mangthah ding ahi, hinla Pathen thu itijongle mang lou ding ahi. Government a kona, ahilou le, institution a kona lekha jat chom chom imu chu, hitia nachon diu, hitia nachon diu, navadoh lou diu, namu nakitom diu, sanitizer naman diu. Guideline tamtah um ahi chu. Hiche khu ibola ibol ham le idamna diuva ibol u ahi. Ahile Pathen thu a kiti ho, government orders anga len jo, thupi jo ahi. Hiche ibol uva ahile, idam diu ahi. Phat kichoh mite chu ihi diu ahi, ti tuin kah phatna iseidoh hintin, seidoh Pathen phatthei eiboh peh uvin te, keima hung taovin kate. Pakai nangman neilungset uvin tuin kah phatna, nathu kahung thil uvin. Phat kijen beh cha kichoh uvin ti thu kasei uvin, hiche na hin Pakai. Seidoh lou lhinglel tamtah um ding hijeng jongle, chang khat chang ni kahin simdoh nauva kon nangman phatthei neiboh peh uva, kadiuva phatchomna ahi a, phat kichoh Christian te chu kahi theina diuvin, lungset in nathu phatthei nabohsa jong tuin kah phatna kaboncha diuva phatthei avela neiboh peh kit diu tin hichanga chu eilungset Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi.